Kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangaji makkeda, "Iya miro appalang ulolongeng pole ku murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ku esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na. Nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar, ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tau. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau liangnge, silessurenna ina iyatu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, Bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji. Itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iyabberengnge ro. Maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi maega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, nggak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkeli cubbu. Rante, makkeli cubbu. Anting-anting, makkeli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni de naisaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasengi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa mi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampang. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampang. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurus alewe siuro ko laleng kuburu sibawa malaeka, genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa, engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu, ko wija-wija irennuang buta ciwaliki, tauleangi irennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lo siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na bajai. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo cappu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasa. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untung narekko engka wija-wijatta mingerang. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de diparingerangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe apa? Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada to kulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Tapi mateki de gaga. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Jadi yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokang iya manaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau mate nya mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, Aja tapappettui, iyatu tantanganna makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajat. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Tette engka tau pasalai, namo maga kanja'na. Sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runta makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibanakna. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi Sidrap, makkedai to Sidrap, ya Allah, tau pagalemuna nyawana, de manenna mite iyaro untae ro makaro pasi tana e. Idi nyarang maneng kana kadduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkedai to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napalaleng anakna nappa alena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taroni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkedai to Berru, la na anak padorakana napalaleng ambo'na nappa alena yase tudang maka nyameng. Tegere. Aga napigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko aju naiule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda tele seko katu tau janga melo lalo. Iya. Makkuatu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diki gaga. Itu kan. Dipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iya yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tu le wakkapa, wakkapa tacce ini ndak banyak ini, Pak. 1.000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja esso. Makkeda 1.000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja isesso 1.000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu naseng Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengngi wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tommi tu malaika mellau doang, makkeda to mellau doang, uleng pema sini mellau doang. Istirahat sih. Tapi iya ko esso-essoi mapeddi ulu malaika mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, nadapiriki malaikat. Massikkiri, nadapiriki malaikat. Massidekkaki nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang kero kasi bali bolaku masessa eta passalamakanga tasempoyang adalena. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Na onrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setan mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na wedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makku ilalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringerrangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringerrang Puang Allah Taala. Maka natu ata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, maderri atu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalalo atau makkelong ko WC. Naseng ro magguru makkelo naseng ko WC, lelle to onronna magguru. Itu lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaeka. Nappani je tu namagampang je tu.